Gaeqv ga'biouv nqongv nzei-nzei nyei, mba'biei nzei-nzei nyaangh singx ei, mba'biei fitv-fitv nyaangh oix nitv, oc, seix gaax siang fitv-fitv nyaangh oix nitv, hungh hec nyei. Nzuonx loh, nzuonx aqv, maiv haih zoux mv duqv nyungc naaiv. Hungh hec oc muoz-doic aac. Gorngv hungh hec nyei hec lorqc. Diev duqv kouv hnangv oc. Diev duqv kouv daaih duqv nyaanh aqv. Mbuo mingh lorz nyaanh fai nyaanh lorz mbuo? Mbuo mingh lorz nyaanh, nyaanh daaih lorz mbuo oc. Mv zuqc nzauh. Mbuo muoz-doic aac, mv zuqc nzauh oc, mv dungx kuonx hnyouv oc, mv dungx nzauh, mv dungx hnamv nyaanh camv, hnamv camv nqorngv mun. Zoux duqv duqv, nyanc duqv nyanc, nyanc mv duqv mv dingh oc, mv duqv zoux oc. Laengz zingh oc, yie nzuonx aqv, nzuonx aqv. Nzuonx loh, ih hnoi gaeqv duqv 20. Laengz zingh, laengz zingh. Gaeqv deix 5 mungz keng jiez sin daaih, 5 mungz keng jiez sin daaih liuz, daaih taux hnangv taux 7 mungz beiv lorqc. Se njien-youh, njien-youh baengh orn nyei. Buangh jiex muoz-doic ziex dauh, kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Wuov mienh lueic mienh taux huaav ndeic-zorng ndeic-horngz ndeic-mbaiv daaih loh, mbuo muoz-doic mangc gaax. Mienh lueic mienh aeqv, sin aanx haic, taux huaav daaih. Ih hnoi aengx daaih gaeqv biouv, gaeqv biouv maaic qaqv. Muoz-doic aac, mangc gaax oc, naaiv njien-youh gau. Maaih tengx ninh lai nor, muoz ninh aac. Gengh gengh mbuo jauv ninh. Gengh laaix, gengh laaix, nyorm laaix, nyorm laaix. เดือนใดจั่งหมด เดือนหน้าก็บ่หมดหรอก บ่มีไผเฮ็ด Maengx youh, maengx kuh jauv, มีคนเฮ็ด Paiv jiex maaih hetv. มีคนเฮ็ดนำกันสี่ห้าคนนี่โอเคเนาะ Muonc youh nor. บ่แม่นม่วนเนี่ย มันก็แล้วแหละ Maengx youh. เขาก็จงนั้นสิแหละ บ่เสียเจ้าไปแล้วก็อยู่นี่แหละ ก็นั่น Yie mbuo maaih i dauh Janx-La'gaeng daaih tengx hnyapv miev gaeqv biouv. Mbuo muoz-doic aac, ih hnoi dorh jienv guangc fun daaih, dorh jienv wuov siepv dorn daaih, sie gaeqv suotv, gaeqv biouv loh. Mienh lueic mienh, daengx huaav bun nyutc pui, bun nziaaux buonc. Mienh jienh mienh yiem huaav biauv, mienh jienh mienh yiem biauv, mienh lueic mienh daengx huaav ndeic-zorng oc. Mbuo muoz-doic aac, duqv jienh fai lueic baeng mv hiuv oc. Maaih biouv liuh jiex, maaih biouv liuh, maaih biouv liuh jiex. Yie mbuo deix naaiv nzengc wuov mienh, mienh lueic mienh hnangv oc. Mienh lueic mienh, mienh lueic mienh. O, ih ndorm yie mbuo hmuangv doic, dorh jienv hmuangv doic, dorh jienv auv daaih gaeqv biouv aqv. Mangc gaax, gaeqv biouv mienh. Mv deix naaiv yie mbuo maaih experience longx haic oc. Haaix dauh oix gaeqv biouv, korv yie mbuo, lorz yie mbuo, tengx mbuo gaeqv biouv oc. Yie mbuo maaih 6 hnyangx, 10 hnyangx experience, experience gaeqv biouv nyei mienh oc. Yie mbuo deix aac, maaih 6 hnyangx, 10 hnyangx experience oc. Yie mbuo zoux ndeic daaih lauh haic aqv. Baac zanc yie mbuo mv zoux ndeic aqv. Mv zoux ndeic aqv. Liuz mangc, haaix dauh mv nqemh korv yie mbuo, yie mbuo tengx mbuo gaeqv biouv. Yie mbuo mangc gaax, yie mbuo naaiv sen daaih. Haaix dauh mv nqemh nongc tengx mbuo gaeqv, tengx mbuo gaeqv biouv oc. Tengx mbuo gaeqv oc. Haaix dauh mbuo maaih, mv zeiz tengx yie mbuo gaeqv lorqc. Yie mbuo mv maaih biouv, yie mbuo tengx meih mbuo gaeqv. Haaix dauh mbuo mv nqemh aeqv, mbuox yie mbuo tengx mbuo gaeqv. Gorngv taux mbuox yie mbuo maaih wuov ประสบการณ์, yie mbuo haih maaih experience gaeqv biouv nyei mienh. Gengh nzueic aqv. Nzueic dingc. Mbuo gengh se yaauc dingc loh. Mangc maah, mv zeiz gorngv-baeqc oc. Yie gaeqv daaih nyei nor gengh nzueic dingc oc. Gengh nzueic, nzueic yaac hiuv. Da'yietv da'nyeic hnoi oc. Yie da'nyeic hnoi gaeqv biouv nyei oc. Auv ih hnoi ninh daaih liuz, hnoi njang hnoi ninh zoux jangx nyei gong aqv. Siaaux loh, mangc gaax nyutc ziux deix wuov gengh nqo siqv nzengc, kuh mangc gau. Mbuo muoz-doic aac, maiv ndeic baac duqv gaeqv biouv gaux dingc aqv oc yie mbuo. Maiv ndeic baac duqv gaeqv biouv gaux sutv. Biouv yaauc gau. Oix longc nyaanh zuqc zoux gong, oix nyanc hnaangx oix zuqc lorz gong zoux. Mbuo mv zoux nor mv duqv. Mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih ndortv ndau mbuo nyiemv aqv. Mbuo nyiemv aqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo kouv aqv. Cuotv seix daaih naaiv kouv aqv, oix zuqc nyiemv aqv, cingx daaih daaih duqv nor aqv. Cuotv seix daaih mbuo nyiemv hiuv duqv mbuo kouv aqv, aengx die maa dorh mbuo, laaix mbuo die maa aengx zuqc aengx nyiemv nzunc mbuo, bun mbuo maaih zei maaih naanc daaih nzauh zorc mv duqv mbuo longx, dorh mv duqv mbuo hlo. Sin jorm daaih ninh mbuo aengx nzauh aqv, nyorx hoqc mv duqv ninh mbuo aengx nyiemv aqv. Maa yaac nyiemv, die yaac nyiemv, dorh hlo daaih mv muangx waac, mv hnamv die mv hnamv maa, mv lorz gong zoux, mv lorz nyaanh longc. Hnangv nor nor maah, domh mienh gorngv qiex jiez mbuo. Mbuo mienh naaiv, mv zeiz hnangv nor naaic maiv dorngx qiex jiez lorqc. Mbuo mienh naaiv mbuo zuqc gorngv haaix nyungc, mv zuqc gorngv haaix nyungc deix niaa. Mbuo muoz-doic se zaangc mbuo mienh maah, hnangv daaih maaih yiem maaih nyanc lorqc, yie mbuo mv zuqc nzauh. Se mv zuqc nzauh, mv zuqc kuonx hnyouv haaix nyungc oc. Hnoi muonz daaih la'huaav ndeic-zorng, tengx dauh pong-youv gaeqv biouv nyei youh nyei oc. Nyei youh nyei. Yie mbuo, yie muoz daaih gaeqv biouv, uv nyei maah, gauv nyei maah, meix nyei maah, naix nyei maah nor. Jueiv haaix dauh ziangh horngh hnamv mbuo, mbuo gorngv uv nyei maah nor, heuc nitv dauh oc. Oc, haih njaaux deix maaih longc mingh gau waac gorngv gau maah. Mbuo ninh pikv longx nyei lorz dungh yaauc nyei. Cuotv naaiv joux, se jienv mbuo ziux dangh fangx deix janx zorqv mbuo cuotv naaiv joux. Guv nyei maah nor, guv nyei maah, haaix dauh guv aqv? Haaix dauh daaih zeix nzengc oc, heuc nzengc aqv. Ok, buangh jiex. Hello, muoz-doic gorx-youz aac, longx hnyouv camv jiex ih ndorm yie duqv dorh mbuo nyei mienh nyei siang-nzaangc wuov daaih copy sou. Wuov dauh pong-youv ninh mingh jiex Sacramento, mienh muoz bun duqv daaih yaac zuoqc nyei maiv nangc gaux orqc. Ninh bun yie heuc yie daaih maaih ziouc dorh mingh copy daaih bun mbuo nyei mienh siang-nzaangc wuov oc. Da'yietv buonv oc. Yie daaih norm dorngx copy mbuo muoz-doic haaix dauh oix longc liuz aeqv, korv yie oc. Yie dangh yie bieqc mingh zorqv daaih, taux วันเสาร์ hnoi yie mbuo buangh doic bun aqv. Gorngv laengz zingh mbuo muoz-doic gorx-youz ziex dauh. Yie gorqv maaih hnyouv qaqv hnamv taux fu'jueiv yie yaac maaih nyei lorqc, baac daaih duqv ninh mbuo oix hoqc maiv oix yaac maiv hiuv. yaac mv faix, ninh mbuo hlo nzengc aqv. Ninh mbuo oix hoqc nyei yaac daaih mv zuqc gorngv, ninh mbuo daaih hiuv aqv oc. Liuz yie baac maaih hnyouv qaqv daaih yie mv gunv gorngv mbuo oix hoqc mv oix, muoz-doic gorx-youz haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc nyei yaac longc hnyouv hoqc mbuo mienh nyei siang-nzaangc, Iu-Mienh nyei nzaangc. Mv zeiz gorngv haaix nyungc nzaangc daaih mbuo nyei nzaangc aqv oc. Haaix dauh maaih guaav fun, guaav faqv oix hoqc oix longc aqv, gorngv mbuo maaih mv gaux, mbuo zuqc oix longc jaa heuc daaih yie. Yie mangc daaih aengx mingh zoux copy bun meih mbuo gorngv guaav fun, guaav faqv hoz hnoi yiem naaiv zipc mbuo nyei zong-zei hei douh nyungc nzaangc naaic hec nyei orqc. Mbuo zieqv mv duqv Janx-Kaeqv nzaangc nor, mbuo zorqv daaih fiev fiev jienv mbuo nyei fin-ziouv wuov, haaix dauh heuc nyungc hnangv nor zoux nyungc, mbuo fiev jienv liuz dinh hnoi sipv mienv mienh taux daaih naaic mbuo mangc jienv naaic gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo daaih duqv aqv orqc. Gengh hungh hec nyei zoux bun mbuo oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv diqv daan mangc yie, tengx yie, yie longc hnyouv camv jiex oc. Yie Biauv Wuonh Seng baac maaih hnyouv qaqv hnamv taux nyei. Mv gunv gorngv ganh nyei oix hoqc mv oix yaac mv gunv, yie oix zuqc puov deix bun mbuo muoz-doic gorx-youz. Ninh gorngv hnangv haaix yaac baac mbuo cuotv seix daaih naaiv hnamv duqv tong, hnamv duqv oix tengx mienh mv tengx mienh, mbuo cuotv seix daaih mbuo zuqc hnamv haaix nyungc benx lamh longc, benx zuqc tengx mbuo zuqc tengx, dongh mv benx zuqc tengx deix yaac mv tengx yaac daaih duqv nyei. Mbuo cuotv seix daaih naaiv mbuo zuqc maaih deix mbuo nyei hnyouv qaqv. Mv gorngv gaeng-zuangx, mv gorngv ga'naaiv nyanc, mv gorngv haaix nyungc benx zinh benx nyaanh, mbuo maaih mbuo yaac haiz mienh lorz taux mbuo yaac bun deix mienh yaac duqv nyei. Gorngv mienh daaih haih yiem haaix nyungc da'baav ninh mbuo yaac bun liuz mienh, ninh mbuo haih hnamv dauh se daaih duqv nzuonx orqc. Fingx gorngv ziouc dingh zeix zaangc ndiev naaiv ga'naaiv nyanc nyei jauv naaic, zoux njapv sung. Haaix nyungc mbuo maaih bun aax mienh, bun longx nyei, bun kuv nyei, bun nzueic nyei, bun mienh nyanc liuz mienh mv haih la'kuqv mbuo en zingh, mienh yietc liuz jangx mbuo. Hnangv naaic nor, deix jauv naaiv cuotv seix daaih naaiv mbuo zuqc hnangv nor meih hnamv yie hnamv meih, zoux mbuo cingx daaih haih njiec ndongc, cingx daaih haih duqv oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh. Gorngv nzengc mbuo naaiv yie mingh zorqv sou aqv. Yie copy duqv naaiv hietc buonv nor, bun mbuo Iu-Mienh nyei siang-nzaangc, bun mbuo nqa'haav lunx nyei mienh longc hnyouv hoqc, longc hnyouv doqc oc. Doqc taux duqv, duqv nyungc nzaangc daaih liuz mbuo an jienv Janx-Kaeqv nzaangc liuz mbuo haih hoqc jienv mingh siangx mienv zoux sai zoux doqc, heuc lungh heuc ndau duqv nzengc oc mbuo muoz-doic aac. Yie hnamv daaih nor daaih, yie yaac ganh yaac gox liuz aqv. Yie yaac mv haih hoqc mv duqv aqv. Yie zuqc bun hnyouv qaqv meih mbuo. Haaix dauh oix longc hnyouv yie laengz tengx deix meih mbuo. Haaix dauh mv nqemh mbuo taux yie, yie tengx oc. Tengx duqv nyei. Yie nyei fu'jueiv yaac daaih mv hiuv duqv aqv. Hnangv nor yaac mv hiuv, mbuo yaac mv haih aapv ninh mbuo, yaac mv haih nor daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo maaih hnyouv oix hoqc nyei, lunx nyei nor, daaih ninh daaih hoqc jienv daaih aqv. Ninh mbuo daaih aengx hlo daaih lorz gong zoux jienv liuz aeqv, mv hiuv duqv aqv. Se daaih yie nyei mv haih yaac bun mbuo muoz-doic gorx-youz nyei laangz zaangc fu'jueiv dauh dauh, mv gorngv sieqv mv gorngv dorn, gorx-fun gorx-faqv dauh dauh bun ninh oix zuqc hoqc oc. Hoqc jienv mingh mv guangc ziangh hoc oc. Mv buonv sou naaiv se tengx duqv mbuo camv haic nyei oc. Mbuo Iu-Mienh nyei siang-nzaangc naaiv. Laengz zingh muoz-doic ziex dauh. Mv nqemh meih heuc taux yie, gorngv mbuo nyei maaih deix mv gaux, haaix dauh oix longc aeqv, korv yie oc. Ih zanc norm shopping center naaiv se wuov zanc busy gau oc. Ih zanc naaiv zoux gau zanc mv maaih janx aqv. Nzauh nyei, zoux gong zoux business naaiv, mbuo gorngv saeng-eix jauv oc. Janx waac heuc business, mbuo mienh gorngv heuc saeng-eix naaiv. Yietc dangh faaux yietc dangh njiec, haaix dauh zoux duqv horpc haaix nyungc saeng-eix, duqv zinh duqv nyaanh longc, zoux mv horpc ndortv zinh ndortv nyaanh. Mv maaih yietc dauh gorngv hiuv duqv gorngv ih hnoi mv hiuv duqv njang hnoi orqc, njang hnoi mv hiuv duqv hnangv hnoi. Ih hnoi hiuv duqv ih hnoi, njang hnoi hiuv duqv njang hnoi. Mbuo bueix njorngh liuz mbuo mv hiuv duqv aqv. Mbuo mienh aav, hnangv naaiv nor oc. Laengz zingh oc. Buangh jiex oc. Bye bye.